Barang ini di toko hijau harganya segini. Sedangkan di impor Asobo jo sampel absen, ale absenna nakin.
Ci. Cik, cik.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang so tamulai parmingguota. Hudul ma akan atoras songon naung niaturhon ditiki marguru. Asa tapahohom marohata martangyang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Horas ma dihita saluhutna ruas ni tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus. Tapuji ma tuhata naung mga loas hita di bagasan hahipason sahat tutikyon. Jalaboi hita pajupang di hari Minggu sadarion. Laho mamuji dohot pasangap tuhatai di Minggu pasapuluduahon dong Trinitatis. Minggu hasi tolu sadaon ni debata ama anakna Yesus Kristus dohot todi porbadia. Sian Jehovah do hati gorani, dibaheni tapuji jala taulopon maibana, marhite na jumolo hita marede mahita. Oh
Bata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alayanggo halak parjahat, tarsuladit do disi. Haleluya. Maratangiang mahita, ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, sa itogihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporsiaon na sitong, asa holan ho sabing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tu aka na dihasyanganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan, saya si maroham, patuduhon matuhami dalan hatuaon, asa jupang hami asini roham na godangi, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mare dehita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu pa-12 dung Trinitatis sadarion, ima patik palimahon sahat rodi patik pa-10. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jalaleleng mangolu, ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik papituhon, unang ho mangalakuk. Patik pawaluhon, unang ko manakko. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na pesona bawa, manang na pesona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di dongan. Ima sahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, maulahon na partu patikmi. Mare dehita.
Tatopoti ma dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hatigoran nami, na mangasahon asini roham nagodangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Tabige mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahot wau, ay yaudo si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Hatani debata turpuk epistel di minggu pa 12 hondung Trinitatis Sadarion, tarsurat di Rom bidu 12, mamuka sian ayat 17 sahatu 20 sada, songonon ma didok disi. Unang baloson hamu najat aloni najat, rikoti hamu ma nadenggan di joloni halak saluhutna. Molo tarbahen ita nina patupahon hamu, tiop hamu madame maradokpon halak saluhutna. Hamu akana hinaholongan, unang hamu marlulu, pasat hamu mari masih tu debata, ay tarsurat do, diau do pamaloson, au pe mamaloson ninna Tuhani. Ope jupa male musum, lehoni bana mangan, jupa maua si bana, painumi, aison na pugukun gara do hotu anggo di bahen ho songoni. Unang mataluho di bahen hajahaton, alay taluhon ma hajahatoni marhite-hite na denggan. Ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen.
Mare dehita. Tahati-dakon ma haporsiao tai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya di porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo lahohudul tu siamun ni debata, amanai pargogo naso hatudosani, disima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasasaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigema tikting namasa di mingguta sadarion. Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semua. Marilah kita ikuti sejenak warta jemaat gereja pada Minggu 22 Agustus 2021. Yang pertama, nama Minggu. Nama Minggu kita hari ini Minggu Pasapuluduahon Dung Trinitatis Lapatanna Hasitulusadahon ni debata. Topik Minggu halak partigor di hadapan debata, orang benar di mata Tuhan. Napa duahon, parminggio di jabu dohot di gareja. Mangihuton buah-buah sian pamareta taringot tu kelonggaran pemberlakuan
PPKM, nama Dokboy patu paun ibadah sahatu 50% sian kapasitas gereja. Sialani i mulai minggu tanggal 20 sia Agustus nanaing roon, patu paut tama per minggu di gereja tolu sesi songon nasomal. Kecuali tu sekolah minggu dohot naung lanjut usia, asa hotma kebaktiar di Jabu mangihuton live streaming sian gereja. Kebaktian sekolah minggu di Patuba secara virtual marhite Zoom mulai pukul 10 toluip. Link Zoom disagi hope muse marhite grup WA sektor tabe. Na patuluhon kelompok sektor tu permingguan tanggal 20 sia Agustus 2020. Naparjolo pukul 7.30 sektor Nazaret, Judea, Efesus, dohot Bethlehem. Napadua mohon maaf orangnya. Ibadah napa duahon hulangi hami masuk pukul jam 10 sektor Sion, Roma, Kolot. Mohon maaf amanginang hulai hami salai napatuluan kelompok sektor tu parminggu tanggal 20 sia Agustus 2020 sada parminggu naparjolo masuk pukul 7.30 sektor Nazaret, Judea, Efesus, dohot Bethlehem. Ibadah napaduahon masuk jam 10 sektor Sion, Roma, Kolose, dohot Korintus. Ibadah napatuluhon masuk pukul 15 sektor Betani, Galatia, Filipi, dohot Kanaan. Napapaton, ulaun makatidakon haporseaon dohot ulaun nabadia. Minggu sadarion saudo di patu pahuriata ima ulaun makatidakon haporseaon. Tu 47 halak namar guru malua tahun ajaran 2020-2021 di gereja nani dohotan ni Natoras. Jalalaos di patu pado namarulaun nabadia tunasida. Napalimahon pertanyaan sektor. Pinangidoma asa tapatupa pertanyaan sektor di Jabut Taganub mangihuton acara naung pinatupani huriata ima di hari Rabu tanggal 25 Agustus 2020 sada mulai pukul 10 siawib. Pilihan pertanyaan boima tapasahat marhite parhalado sektor tabe. Napaonopon PA Parupuan. Di hari Selasa tanggal 24 Agustuson tapatupado PA Parupuan secara virtual marhite aplikasi Google Meet mulai pukul 10 siawib. Link Google Meet disagi hope muse marhite grup WA sektor tabe. Pinangidoma tu sude ina Parupuan ni huriata asa maddahotisa. Napabituhon PA Remaja Naposo. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus nanaing roon di Patu Pahuriata do PA Remaja Naposo secara virtual di Zoom. Mulai pukul 10 siawib, link Zoom disagi hope muse marhite grup WA sektor tabe. Pinangidoma tu sude remaja dohot Naposo bulung asa riama maddohotisa. Na pawaluhon pasahaton sertifikat tu yanakon na berprestasi. Di hari Minggu tanggal 5 September 2020 sada nanaing roon tapatupado pasahaton sertifikat tu anak berprestasi sian tingkat SD, SMP, SMA, manang SMK maringana di Garijaon. Napasiahon pendaftaran pelajar sidi tahun ajaran 2001-2022.
Mulai Minggu tanggal 22 Agustus sampai dengan Minggu 12 September 2021, tabuka do pendaftaran marguru malua manang belajar sidi tahun ajaran 2001-2022 di Huriata. Sialani i terdaftar homa akayana kota nanaing madahotisa, huhut mabuan fotokopi surat terdidi dohot surat pengantar sian situa sektor nabe. Napa 10 pilihan bulanan. Mauliatema di pasahat Huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan 1 bulan Agustus 2020 sadaon. Tuaka naso pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahaton ganuk bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Na pasa 10 sadahon kotak gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP. Di Patupa Huriata do di gereja ima kotak gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP. Boy mai tapasahat dalata mendukung dana pensiun HKBP asa mardalan dohot denggam. Na pasa 10 daun titing marbagas. Titing parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripeo ma Mikael Hamonangan Malau. Anak ni halak amata situa Jawane Malau. Tubuni halak inata Marisi Herlina Borusi Hite. Alamat Jalan Pekapuran nomor 10 Sada RT 2 RW 1 Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Dohot Oroanna Abigail Mida Mai Aritonang. Dot sada yanakon Nasida Zopanka Veronica. Nasida tinggal di Jalan Kapita Tolu, RT Sada, RW 10, Kelurahan Sukatani, masuk sektor Efesus, nomor rekening 28 saplopat strip 542. Nah pasaplopaton pembentukan panitia pesta tahun perbendayaan dohot pesta Gotilon. Hobar tu program ni Huriata di tahunon tasak kapido lau patu paon pesta tahun perbendayaan dohot pesta Gotilon di bulan Oktober naraon. Sialani i patu pautama pembentukan panitia di ulauni di hari Jumat tanggal 27 Agustus 2020 sada di gereja mulai pukul 10 siawib. Pinangidoma tu sudah sektor asa mengutus tolu halak ruas nagabe panitia di ulauni. Na pasa 15 hon calo situa. Mulai minggu sadarion gabe calo situa ma di Huriat tahun ima amata sihar pardede MPD inatai M Borusinaga Nasida tinggal di Jalan Setu Golf RT 4 RW 8 Kelurahan Cilangkap sian sektor Kanaan. Tatangnya koma anggiat di pas-pasu jala di patau debata Nasida gabe parhalado di tonga-tongani Huriata. Na pasaplonopon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 5 September 2020 sada disakapi Huriata do patupaun ulau padidion nabadia tuaka yanakon ni ruas ni Huriata. Sialan i terdaftar homa aka yanakotai nanaing madahotisa. Di Patupado Marguru Tunatoras di hari Kamis tanggal 2 September 2020 sada pukul 14 WIB. Na pasapul pituhon ralat pilihan bulanan. Ralat pilihan bulanan warta tanggal 15 Agustus 2020 sada ima keluarga M Simanulang inang Borussia Turi sian sektor Kolose. Tertulis 120 seharusnya 150. Na pasah pulaluhon hasil pesta HUT ke-31 HKBP Cimanggis.
Nah di hari Selasa tanggal 17 Agustus 2021 nasalpu nunga di pasat panitia pesta HUT ke-31 HKIP Cimanggis laporan pertanggungjawaban hasil pesta Tuhuria dohot rincian pemasukan 247.045.500, pengeluaran 102.045.500, total hasil bersih 245 juta rupiah. Mau lihat tema di pasat Huriata tusude panitia naung makalau jahon ulauni tarbain merdalan dohot denggan tuhatama nama masu-masu hai pason dohot hagogon sikakni halo jahon nasida na pasa pulusiaon ruas nama ulang tahun kelahiran 50 orang, ulang tahun pernikahan 8 keluarga. Padita dohot parhalado HKP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 1 tanggal 22 Agustus 2020 sada. Hatani debata napasiko polas nirohamuna tar surat di Jesaya 40 tolu ayat sadabe. Unang maho mabiar ayahu do siluluoko nunga pola hujau guarmu ahu napunaho. Napa 20-on keuangan gereja. Huria 277.410.000, pembangunan 3.500.000, tu pusat 870.000, jumlah 221.720.000. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan asa dihubungi ma tu parhalado radio dohami panenggaton songoni ma titing namasa dohot si pamasal di tonga-tongani huriata saya di pas-pasu tuhat tama piliani bahen sangap di guarna. Amin. Sautik amanginang sonari sahat mahita tu surat naro sian distrik de Boskap 20 nomor 27 garing D 20 walu de Boskap SU walu 2020 sada perihal pelaksanaan ibadah minggu kepada yang terhormat Pendeta Resort pimpinan jemaat CHKBP distrik 20 de Boskap di tempat. Salam sejahtera dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Setelah mempelajari instruksi Mendagri nomor 34 garing 2021 tertanggal 18 Agustus 2021 tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM bahwa Kota Depok, Bogor, Sukabumi ditetapkan di zona level 4. Dalam instruksi poin J menyebutkan tempat ibadah, masjid, musola, gereja, pura, vihara, dan kelenteng serta tempat lainnya yang difungsikan sebagai tempat ibadah dengan maksimal 50% kapasitas. Menerapkan protokol kesehatan secara lebih ketat dan memperhatikan pengaturan teknis dari Kementerian Agama dan memperhatikan surat keputusan Wali Kota Depok nomor 443 garing 345 KPTS Satgas HUK 2021 tanggal 17 Agustus 2021. Maka dengan ini Preses HKIP Distrik 28 de Boskap menganjurkan A. Pelaksanaan ibadah minggu telah dapat dilaksanakan dengan tatap muka dengan ketentuan protokol kesehatan yang ketat. Yang pertama, jumlah yang dapat mengikuti ibadah secara tatap muka adalah 50% atau disesuaikan dengan kapasitas gereja. Yang kedua, warga, jemaat, dan petugas ibadah wajib menggunakan masker. Yang ketiga, parhalado gereja wajib membuat jarak kursi yang sudah ditentukan. Yang keempat, parhalado wajib menyiapkan tempat cuci tangan, sabun, dan sanitizer di tempat masuk komplek gereja. Yang kelima, parhalado wajib mengukur suhu warga jemaat yang mengikuti ibadah. Jika ditemukan warga jemaat suhu tubuhnya di atas 37 derajat, disarankan kembali ke rumah. Yang keenam, jemaat yang kurang sehat, pilek dan batuk disarankan beribadah di rumah saja. Yang ketujuh, jemaat yang berusia 60 tahun ke atas
dan ibu hamil atau yang menyusui disarankan untuk beribadah di rumah. Parhalado mengupayakan pelayanan warga jemaat yang beribadah di rumah melalui live streaming atau melalui warta yang dikirim ke rumah warga jemaat. Pelaksanaan ibadah sekolah minggu dan pengajaran CD masih dilaksanakan melalui virtual atau live streaming atau media lainnya. Pelaksanaan sermon Parhalado, sermon kategorial disesuaikan dengan kapasitas gereja. Dianjurkan kepada semua jemaat yang berumur 12 tahun ke atas yang belum divaksin COVID-19 agar mendaftarkan dirinya di puskesmas setempat atau program vaksin yang dilakukan BUMN yang difasilitasi pemerintah atau lembaga sosial lainnya yang sah yang ditunjukkan oleh pemerintah. Kepada semua jemaat agar berdoa supaya pandemi COVID-19 ini cepat berlalu dan kita selalu dalam lindungan Tuhan Yesus Kristus. Demikianlah kami sampaikan, atas perhatian kami ucapkan terima kasih. Teriring salam doa, Preses HKIP Distrik Dobla Ludeboskap, Pendeta Nexon Simajutak MTH. Terima kasih. Marede mahita huhut ma tapapungu pelean tuhuria dohotu pembangunan. Udara lo moniro
Dameni debata nasumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita salhutna mauliate madi Tuhata apala minggu sadarion sasitongna munga mulak muse hita songona somal mar minggu alai toktong do hita di bagasan prokes manang protokol kesehatan tapuji matu hatta didenggani basana anggiat tujulanon dauma sian aka abat-abat di hita saduhutna tatangihum mahata itu hatta na tersurat di bagasan Psalmen 34 hujaha sian ayat 12 sahatu ayat 10 nagabi ujahan di bagasan jamita di minggu sadarion ima di minggu pas 12 ton dung trinitatis ujahoma terupuk dihita di bagasan tikion romahamu ali aka anaha manangihon hatakon asahu ajahon tuhamu partureni biar mida jahuba isedo bawa nama kalau mohon hanguluan maka holongi ari-ari marnidana dengan say jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si pauto-oto sumur mahosian hajahaton jala ulahon nadinggan lului hasonangan jala pareak mai say manatap do mata ni Jahoba tua kapartigor jala pinggolna tua nggu nasida madua alo nia kasibain najat do buhi ni Jahoba asa disiapon sian tanoon barita nasidai mangangguhi do akapartigor gabi tangihon Jahoba do jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena 5 sakna hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus sadapuda manang nasihat ima napina adar di bagasan surat Psalmen nahujahan kiningan lumobi mangajarhong taringot sada sosok lau maka biari Jahoba buasa on masai perludo tanak di bagasan nguluta songon halakna porsea imah hatanak giningan didok manangihon pangajarion imah taringotu biar mida Jahoba takut akan Tuhan. Alanam memang sadak kata kunci jala kunci ni hanguluan asa dapot di tonga-tonga ni nguluni hita halakna porsea songonani ajarhon hatan itu hatta ima songon di surat Psalmen nang di surat ni poda pe didok biar mida Jahoba lo permulaan ni hapistaran permulaan ni hanguluan nang parbinoto pe budang do natar surat don disiate taringot tu biar mina Jahoba takut akan Tuhan adalah awal atau mulani yang disebut dengan hikmat kepada orang-orang yang percaya. Songo dia do nadidok dison nadidok biar mida Jahoba. Adong do sadarumusan di bagasani molosian sude nani alama ni aka panurat dison didok molo didok biar mida Jahoba marperdomuado di bagasan nguluna ima roha panguloyon di debata hati pikiran hidup orang yang percaya yang dengan tulus ikhlas dan mengimani untuk patuh dan mengikuti apa yang dikatakan firman Tuhan. Ini yang paling tertinggi. Odona tumi buat di ngulut tahun. Tangan nasi. Godang du kajol mana
napistar, banyak orang yang pandai, yang memiliki pengetahuan, parbinotoan. Tetapi itu belum tentu dapat membawakan manusia, dia dapat mengenal apa yang baik dan mana yang disebut yang jahat, yang harus dia singkirkan dalam kehidupannya. Itu yang disebut dengan kata hikmat. Bahasa Jepang di ngolutta nang di nataida gali jolma mangulahoniate. Alena tu makas idauta molo gali kita mangulah maka biari jahuwa dalam arti mangului debata hobbar tulomoni rohana. Ala dangulu ibana marsia ajar ibana teh di bagasan Tuhan, karena mereka dia tidak mau mencoba untuk belajar dan mau untuk menghidupi yang disebut dengan firman Tuhan. Terutama kepada anak-anak kami yang hari ini di hadapan Tuhan akan mengakui imanmu, percaya kepada Tuhan, karena dia adalah sumber kehidupan dalam hidup kita. Itu tujuan percaya. Dia adalah sumber bagi hidup kita, kekuatan kita. Tanpa Tuhan kita tidak akan bisa memperoleh yang baik dalam hidup kita. Itu sebabnya kunci pertama dikatakan takut akan Tuhan, biar mida jauh. Anggo dibaga seperti kiano manang alani hamajuon, manang ni hebat ni aka teknologi nuaingo ngagudeng cuma dang apala di parohaube nama biar mana mida jahuba. Ai dianggap doi sesuatu hal babui no honon dang pola na ikon ulah honon na ulah honi joman wae kalau dia memiliki ilmu pengetahuan yang hebat, karena ini sangat menjamin dalam jabatan ataupun karir dia dalam hidupnya. Kalau dia memiliki contoh materi yang begitu besar, banyak dalam hidupnya, ini menjamin bahwasanya kehidupan keseharian dia dapat terpenuhi. Kalau dia bisa orang yang top ataupun populer dalam hidupnya, ini adalah model bagi dirinya. Dia dapat dikenang oleh orang, dia punya kuasa oleh karena kepopuleran dia. Itu kata dunia, itu kata zaman sekarang. Tetapi kata Tuhan apa? Takut akan Tuhan adalah dasar dalam hidup kita untuk dapat menerima hal-hal yang baik daripada Tuhan. Itu sebabnya molo didok di bagasan puda manang nasihat di son isi do bawa nama kalau mohon hangoduon maka holongi ari-ari marnidana dinggan saya jaga madilam maradupon hajahaton jala bibirmu maradupon pak kuling mi si pau to masih hebat dua teh di hita amanami do innami bahasa di dok saya pikiri bahasa parjulu do di dok manang ise do bawa manang siapa saja manusia orang yang menginginkan hari-harinya hidup dan mencintai hari-hari yang baik. Pertama dikatakan di sini, hendaklah dia menjaga yang disebut dengan lidah. Kalau memang nanti, nah paling fungsi yang paling banyak kita pakai, ciruan. Basongono manueka makatai, mbak niot dua teh. Duk selesaion kita pasti makatate, pasti otomatis makatatai. Bado tahe, duk sayonan non mulai do tujabu, tu restoran do, bado hita, tur mardalani mahita, manang pitur mudu mahita, duk dia termakatai do kan. Alai yodu dipodahon di papasamanon, inilah yang dinasihatkan. Tetapi hati-hati dikatakan memang lidah atau disebut dengan ucapan manusia adalah sangat-sangat menentukan kadang-kadang hari-hari baik kita.
Pakula do molo rumar do hatata jelek kata-kata kita, ucapan kita kepada orang. Pasti orang bernilai yang menilai kita tidak baik. Ah, itu orangnya bengis, itu orangnya kasar, orangnya begini, kurang menghargai orang, membuat sakit hati orang. Itu dari lidah. Gampang terjadi itu. Dan pada akhirnya apa yang terjadi dalam hidup kita? Ya begitu. Akhirnya terjadilah miskomunikasi, terjadilah ya SKT. Itu makanya hati-hati dikatakan ini. Karena melalui lidah ucapan manusia itu membuat hal-hal yang baik dan membuat hal-hal yang jahat. Itu sebabnya kata-katamu, katanya ada orang bijak, kata-katamu, ucapanmu itu adalah ibadah. Itu tidak hata-hata, bukan kata-kata, bukan merupakan suatu slogan-slogan. Ucapto maju tu hidana tua-tua, molon songono moro hata umpama maka tahun hata tatua kaya nakota, buat rohani anak kota. Bau lu cik rohana. Wah, suka-suka nih bapak mama ngomong sama aku ya. Ale di paudam di bagas rohana, songono dua HP tahenin nak. Sering begitu. Memang kita akan atora supaya memang ala ni burjuta, ala ni disiplita, do akan asing, ulu sifat agak korak sih tata tua yang kota, ulu sifat mersapuan nakahata, apa ujungnya ahado, dan membangun di rohani akaya nakon. Itu sebabnya di dalam firman Tuhan dikatakan di hatani debata, ikol labok do hatam songon nasiniraan, polo didok nasiniraan. Kalimat yang membangun di dalam hidup kita. Nang pitor puas hata, ape gosip ate, foto horo, patak so jago dui, patak so tampil dui, na ni utangan dui, na dari baju ni baju nai, do akan asing, anggo nasa sitong na binoto mai, imat to kantor saya rumah hate, idu ate. Ale dua lima nak kana pistar tol manuaingon ate. Itor ditada do leak ni na mandak katai, dak toho, na. Kan itu dua lima kena pistar dong manuaingon, ale mulu naso pistar iman, itu tuh heda, toh dui ini na, patu ma, di badomu ma ujungnya berbeda, kan itu apalagi di halak kita, hati-hati, mulu sopo lapor ludo, makatai dak pola makatai ya deh, kan itu, oli, apalagi hamu kainai, ulu dusuni ya deh, mulu dah ngapalah makatai songna. Hagor ni song na telut do pangabesi ate telut song na terseleo ahai kori pangabesi na wado terseleo ni na ai wa kinata ada puas hatana ini na ale molon wa sebur hatai wa bitor song na melun tohoro ni do hata bataki sebor buas sibor bakara kan arung lo hata song ni molon nunga puas so ada marah ni na di ibana do sifat terjadi ale molo nunga tudongani olo macit do rohana tada do na met do iba di bani amat tahun inat tahun impamanakan hati-hati. Demikian juga kepada anak-anak kami, hati-hati. Mulai saat ini belajarlah kita untuk berbicara yang baik kepada orang tua, ya kan, walaupun orang tua pun karena banyaknya kegiatan dia, banyak tugas-tugas dia, banyak pergumulan dia memikirkan anak-anak, bisa saja dia emosionalnya agak sedikit naik. Mari kita sebagai anak-anak yang punya hikmat, yang belajar dari firman Tuhan, mari kita mengerti sesuatu yang tidak baik jangan kita tiru, tetapi tirulah, lakukanlah yang baik, sebab yang melakukan yang baik itu yang dikatakan firman Tuhan, dikatakan sini sumur mahosian hajahatun jala ulahon nadengkan lului ma hasonangan jala pareak mai. Kenapa? Carilah yang baik, pekerjaan yang baik, carilah kesenangan yang membangun. Sebab di ayat 10 itu sai manatap do mata ni jahuba tuaka partigori jala pinggolna tuaka angguk nasida. Ini kunci rahasia
begitu enak tebunai do HP hita mulunu ngata pareahina denggan didok dison mata mana tak manunggur mata ni Jehovah tua kapartigor. Berarti mata Tuhan selalu melihat kepada orang yang melakukan yang benar. Nah, kepada orang yang tidak benar bagaimana? Godang do cilako. Nah, terjadi di mana? Mari kita lakukan itu. Karena ada jaminan di dalam Tuhan orang yang selalu melakukan yang baik. Mengudahun nadinggan. Tentu nadinggan yang baik itu tidak lain dan tidak bukan dasarnya adalah kita hidup dalam firman Tuhan. Kita hidup di dalam nasihat Tuhan. Itulah dasar yang baik dalam hidup kita. Ala nido didok di bagasan tupukon matua aloni akasibahen najat do bohi ni Jehovah asa disiap ponsian tanoon berita nasidai. Matua aloni akasibahen najat do bohi ni Jehovah. Allah tidak menyukai orang-orang yang melakukan kejahatan. Tetapi dia mengasihi orang-orang yang melakukan hal-hal yang baik. Ala nido di bagasan terpukon di arah hodohita taulahumma nadinggan. Bican di lehon tu hatta dope hita tiki gogo dohot sila lehon tu hita. Unang pakai si lehon na along di hitai aka hapis sarapei aka hagogopei aka manang ahape siloni de bata tu hita pakai ma gabe berkat untuk orang lain. Sebab Tuhan dalam firman-Nya dikatakan dia selalu melihat, mata Tuhan selalu melihat kepada orang-orang yang benar dan telinganya selalu mendengarkan yaitu keluhan orang-orang itu. Disinilah perlu kita yakini ayat ini. Kitalah orang-orang yang akan menerima berkat itu. Kalau kita tetap selalu memberikan seluruh hidup kita untuk melakukan yang benar di hadapan Tuhan. Memang melakukan yang benar banyak tantangan. Tetapi marilah kita meminta kuasa Roh Kudus. Tapangidu ma kuaso todi ni debata mengurupi hita di bagasan tangyak tai. Lahu mangulahun adengkan marado pun dirita, marado pun keluarga, marado pun yanakon, marado pun uleun. Pasti parguguan ni debata do hita molonunga tapangido tutuhani todi mangajar hita lahu mangulahun adengkan lehonon nado gugu itu hita asal mah marsi tutu hita toktong lahu mangiduhon dok mangulahosa. Saima natap do mata ni Jehovah tu aka partigor jala pinggolna tu angguk nasida tu hatama mamasu-masu do mampargu hita lahu mangulon na dinggan nahobar tu lomo ni rohana. Amin. Martangyang kita. Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus moliate godang di sombon rohanami Tuhan di apalah pertikianon nabui hami manangyon hatam na mengajari hami asa tok-tok kami jaga laho mamake nasa natinok bami di diri nami akan adenggani asa gabe pasu-pasu jala gabe marguna doi di tonga-tonga ni perdalanan yang ulu nami jujut do ali Tuhan. So panagaman nami diri nami alani akar ragam na masa di ulu nami gabi madabu mahami tu pikiran dohot hagiot ni rohana nami sendiri lo mangulahon ulon nami tugu mahami Tuhan laho mangulahon ulon nami asa ho bartulomo ni roham do saluhutna lo sido hubuanun hami alition di bagasan tikion lumobi dia kaya anak kon nami narotu edupan muali Tuhan di bagas corom dina laho maka tidak kon hapor siaun na tu edupamu babua na porsia situ tudo na sida hodo debatasi topak
saduhutna hodo si pelua ni nguluna sida jala hodo ale Tuhan nama ngodihon nama dongani doho nama ngalehon silon lehon todi tu bagasan nguluna sida atong nang hamina pungudi sonsai gohi mahami ale Tuhan todimi asa marhabisuo kami lau mangulaulon nami di salutna di akar ruas ni huria male Tuhan nah di bagasan persahiton manang na adong rupi ale Tuhan na terparpar na masa noaing di covid sapusia na pos dorohanami Tuhan margogoho dinalaho mangulati doho na pamalupon nasa sahiti ale Tuhan ay gok di hodo waso jala di bata na sohatu dusan na bui mangudingi ami doho dinalaho mampargoi hami mangadupi akan masa di ngulun nami pasu-pasu mahami saluhut nali Tuhan dia keulon nami malu tunggali Tuhan gu akaparuklon nami naso hajojoran nami di keluarga di perkerijuan di akar ragam nah wadupi hami dok direncana kami termasuk nang di tonga-tonga keluarga di bagasan Yesus Kristus rupa satami tu adupamu urupi hami pargogoi hami partodi hami oleh Tuhan asabui hami oleh Tuhan di bagasan lasni roha hami lau mangulahon di sudi ulon nami pasu-pasu hami oleh Tuhan di bagasan Kristus Yesus mertahiang hami Tuhan amin. Dinata jalo hata ni tuhata di bagasan tikion tapuji matu hata marhiti namare dehita sia nomor 770 laos disom mata pasahat piliata nabaduahon. Sai mabuk
Masuk mahita tu acara di nalau pasahaton ima pasu-pasu tu akayana kota naung naik sidih manang malua lau makitapon haposiona. Mari dihita sia nomor ede 140 sia ayat sada. Marhite-hite guarni debata ama anak doto di porbadia. Amin. Hamu ale natoras nida danakon dida hamu do yanakumuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulo hudok madok moliate hamu sedarion tu debata ala ni sude asini rohana nasailaun. Ai di pangulu do nasida rasi rasa noaeng jala sanga di boto nasida hata ni debata dohot dalan Tuhan luan. Alai tamado ingotomuna sadarion akapamena muna tu akayanakko munaon. Ai dang di leon debata akadak danakon tu hamu asa adong dongan muna mangula-ulaon sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangiuton hata ni debata ido ubahen na dilehon. Ditangyak ko kamu do ganup arinya nakko muna naselaon. Asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaing kurang ni pambayana muna taringot tu akayanak komunaon tama uduk kamu tu debata manopoti dosa muna martangyang mahita alia manami amani nasa tergoar ama di banua gijang doho di tanoon saitangi homma tangyang namion jakkumma akadat danako gabe yanakkummu asima roham dehom mato di porbadia itu rohana sida. Asa gabe si samu na sida rodi saling lilingna. Molo tung nahurang pambahenan nami na sa ilauni tu na sida. Say samay. Say unang matergasip na sida jala unang luas mago manang isay siyan na sida. Binahin ni pangalaho nami. Asima roham. Sahat tu tangamu mana sida. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul ma horan natoras. Hamu akadat danak nahina holongan ni debata. Najong dong do hamu noang di jolu ni debata nama mereng torus tu bagasan rohamuna doho di jolu ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo do sogo ni rohani debata. Dak terbaik kamu be marsida lihat sogo di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia ka ari ni ngolumuna naung salpui. Tama mendok mau liate hamu tu debata ala ni sude asini rohana. Jala molo di ingot tamu aka pambena muna nasoture. Ima neang dot langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhut dosa muna. Tama marsak be hamu sadaron maringoti. Buat kamu maluhut na tu Tuhan Yesus asa disesai alani moderna. Na usehu mopo perdosa na manopoti dosana. Alai paubahamu ma rohamuna. Huhut pukahamu aparangene baru olat nion sadarion. Asa dalam muna dalam nagugoti na marhapatian Tuhan uluan si saliling ni lelengna. Atong alusi hamuma na husukunon tu hamu di jolu ni debata dohot di jolu ni akadongan na pungu di son. Na parjolu
di parhatutu rohamdo hatani debata nagi nurohonmu nasai laon holan ido dalan Tuhan oluani napa duahon na olo doho sian nasa roham tu mundalhon salut dosa jala olo doho tujuluanon manghihuton hatani debata ro di hasusudani bohalmu alusna na patuluhon na ulu doho makanguluhon haporseon nasitongi na hinatindakon ni huria Kristen Protestan songona tarsurat di pada Narobi do di pada Nebaru alusna atong marpadan do hamu noang do debata na badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningo saluhut nai asalam hot haporseon muna martangyang mahita. Alia manami jala debata nami suruh mato di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Kuliau kami marohanami bain inganamu olat nion rodi sading lelengna. Suraton jala sahapi ma tu si sude naung hulolo yahami. Saya paujung ma ulau na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena. Unang tu hamagon sogot manang ise siak kamion. Togu jala iring-iring mahami ganup ari. Asa satami Tuhan uluan nasora sudah. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo hapor sea munai. Au porsea. Ya. Awas ya. Imana turun si Maria. Amate. Namanya itu surga. Hudul mahamu laos Roma anon tujolo lama jalo hata si paingot dohot majlo pasu-pasu nasihat Tuhani. Hudul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 150 ayat sada.
Sai didongani Tuhan di batama hamu maralohon nasa najat jala dipargugi Tuhan di batama hamu patupahon nadingkan. Amin. Ya. Atas si paingot di si Benedik Adrian Theophilus si Mandunta. Debatado hakorosat tadohot hagogowotta. Pangurupios si tutur di hagogotan. Akka namangonai tuhita. Pesalmen 40 ayat 2. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hangolwang. Say berjuma horasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tupal hangolwang. Hata si paingot di si Agung Prasetya. Atong say taday may di bagasan roham mahatopotko. Nan niajaran ni Jehovah de Batampo. Songon ama-ama na mangajari anak-ina. 5 Musa 8 ayat 5. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangolwang. Say berjuma horasi rasa mate. Dungili honon na matoho tupal hangolwang. Sai didongani Tuhan di batama ho maralo nasanajat jala dipargugui Tuhan di batama ho patupahon nadingkan. Amin. Ambil. Hata si paingot di si Franz Andrian Galingging. Marlas ni rohama hamu makirim. Marbenget ni rohama di haporsuhon. Jugulhon hamu matangyang. Roma 12 ayat 12. Parangehon hamu mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hangoluan. Say berjuma horasi rasa mate. Dungili honon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Jonathan Edward Sitanggang. Idama say dong anakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalakka. Jala togi honokku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho. Da jolo sahat hubahen nahu parbagai itu ho. Sada Musa 28 ayat 15. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian di bata. Sai didongani Tuhan di batama hamu maralo nasanajat. Jala dipargugi Tuhan di batama hamu patupahon nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Yosef Alpian Baribing. Biar mida Jehovah do permulaan ni parbinotoan. Alay anggo halak naoto manoisi hapistaran dohot pangajaran. Poda sada ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Yosua butar-butar. Naing songoni marsinodang palitomuna di jolo ni halak. Asa diida akapabahenanmu na dinggani. Asa dipuji nasida amamuna na di banua gijangi. Matius 5 ayat 10. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian di bata. Sai didongani Tuhan di batamamu lau maralo nasanajat
jala di pargui Tuhan di batama, patu pau na dingkan. Amin. Hata si paingot di si Roy Satria Sitorus. Alay anggo akka na manibil tudalan na sa diri, akka nageduhi, say natogi honon ni Jehovah do nasida, rap dohot akka si ulah hajahaton. Dame ma songgot yanggo tu Israel. Pesalmen 125 ayat 5. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burju mahorasi rasa mate. Dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Jeffrey Anto butar-butar. Hapor siaoni pesongonido. Anggo swadong pangulaon na nong mate do hadirion na. Jakobus 2 ayat 17. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluam. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Jala kamu mapasu-pasu na siat di mata. Say di dongan Tuhan di bata maho maralo nasa najat. Jala di pargui Tuhan di bata maho patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingon di si Teddy Sandro si Hombing. Ope ahamado honot tadi si. Molo debata dongata. Isema alota. Romwalu ayat 30 sada. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Mikael Jonathan Tajom Siregar. Ope hamu kadong aku na hinaholongan. Marsi hohot jala so muba-uba mahamu. Jalalam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ay diboto hamudo. Dang magopo halo jua muna di bagasan Tuhani. Sada Korin 15 ayat 58. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hangoluam. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu na siat di bata. Say di dongani Tuhan di bata maho maralohon nasa najat. Jala di pargugi Tuhan di bata maho lau patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Andreas Hasudungan Theodor Manalu. Martikibedo luhut na natinoppa. Martitibedo luhut na sasakap-sakap di hasyanganon. Parjamita tolu ayat 10 sada. Parangehon hamu mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Bahul Iyas Panise Nainggolan. Unang holsohon hamu agia aha. Alay sadok pabotohon hamu matu debata pangiduam muna. Marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate. Filipi 4 ayat 6. Parangihon hamu mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluan. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Say diramoti Tuhan di batamaho maranohon nasa najat. Jala di pergi Tuhan di batamaho lau patu paun nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Reja Daniel siagian. Si sangujur do dalan ni debata. Pitado hata ni Jehovah.
Ibana do lobu-lobu ni sude akan namar haposan tu ibana. Pesalmen 10 ayat 31. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ai ido hangoluammu. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungile honon nama to ho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Mikael Haryanto si hotang. Unang tung nabisuk ho di parbaga roham. Habiari majahoba. Jala paholang dirim sian hajahaton. Poda tulu ayat pi. Parangihon mahatani debatana ginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Jalahamu pasu-pasu nasian di bata. Saya dirongani Tuhan di bata maho maraloh nasadajat. Jala dipargugui Tuhan di bata maho patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Ria Rosa Angelina Malau. Tung na asing museha porsiaon di bagasan tod di nasasadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasan toddi nasasadai. Sada Korin 12 ayat sia. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Vera Nuriani si Malango. Pardenggan basa do Jahoba mida akan namar haposan tu ibana. Mida toddini na mangalului ibana. Addung tolu ayat 25. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasian di bata. Sai dirongani Tuhan di bata maho. Raloh nasanajat jala dipargugui Tuhan di bata maho. Patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Priska Adelina Lumbantobing. Martua ma jolma na jupangan hapistaran. Dohot jolma pangalapan roha. Poda tolu ayat 10 tolu. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Mardiana si Malango. Tinggak kon hamuma nasa nahinol sohon ni rohamu tu ibana ay disarihod dohamu. Sada Petrus 5 ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Naik ke atas, naik ke atas. Jalo hamu pasu-pasu nasian di bata. Sai dirongai Tuhan di bata maho maralo nasanajat. Jala dipargui Tuhan di bata maho patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Rahelita Pasaribu. Sai lului hamu ma Jahoba bicat terbahid dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana bican jonok dope ibana. Yesaya 55 ayat 6. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Elsia no Fridayanti Manalu.
Tagonado naotik marhite-hite hati goran, asa para saulia godang siadalan nasoturut. Poda 10:6 ayat walu. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Ya, oke. Ya. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan ini. Saya didongani Tuhan di bata maho maralo nasa najat, jala di pargogi Tuhan di bata maho, patu pahon nadinggan. Amin. Hata si paingod di si cindi Ruth Gloria lumban tobing. Ay nunga takas huboto sakap akanahu sakapi taringot tuhamu. Ninna Jehova. Sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoan. Asa ahu mangalehon tuhamu ujung nahina lunguton muna. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si Rebekka hot mauli lumban tobing. Sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenom muna songon natutuhani dada tujolma. Kolose tolu ayat 20 tolu. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan. Saya didongai Tuhan di batamahu maraloho nasa najat. Jala di pargugui Tuhan di batamahu patu pahon nadinggan. Amin. Hata si paingod di si Marta Elisa borugultom. Tagonado halak na labat tarrimas siyan ulubalang. Jala halak na mga rajay dirina ubal gadoy siyan napapatuhuta. Poda 10:6 ayat 32. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingod di sitio Gresial dis lumban gaol. Jauh-jauh mahotuau asahualusiho. Asahu pabotoho toho akka nabolon dohot nasokal akka nasobinotomi. Jeremia 30 ayat 3. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan ini. Saya didongai Tuhan di batamaho maralo nasa najat. Jala di pargugui Tuhan di batamaho patu pahon nadinggan. Amin. Hata si paingod di si Imelda Suryanti si Manjuntak. Ibana balik mangalehon gogo tunaloja. Jala di pargugui si tutu akka nasomargellok. Jesaya 40 ayat 20 sia. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si Mutiara Ayu Demak Sitorus. Martua mahalak nasoolo mangihuton tahini akapar jahat. Jala nasoolo jongjong tudalan ni akapar dosa. Jala nasoolo sahudulan dohot akka pangarehe. Pesalmen sada ayat sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan ini.
Saya didongani Tuhan di batamaho maraloh nasanajat. Jala di pargugoi Tuhan di batamaho patu pahun nadingkan. Amin. Hata si paingon di si beta septiani butar-butar. Asiasi ni Jahoba sabindo ubahen naso harusun siap ami. Aidang marpas sohotan asini rohanai. Addung tolu ayat 22. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluan. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Santi Oktaviani Siagian. Marhaposan tu Jahoba mahosian nasaroham. Jala unang marpangusadean ho tu pikirammu sadiri. Say ibana matadda di nasa dalammu. Asa ibana patigor akka dalammu. Poda tolu ayat 5 sahat rodi ayat onom. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungili honon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu dahsyat Tuhan. Saya didongani Tuhan di batamaho maralo nasanajat. Jala di pargugoi Tuhan di batamaho patu pahun nadingkan. Amin. Hata si paingot di si cindi Natasya Sinaga. Alai taboto do. Saluhuk na do manupak tu nadenggan di akka namar holong ni roha di debata. Akka na jinouna sian tahinahian. Rom walu ayat 20 walu. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingon di sinensi Immanuela Sinaga. Pangido hamuma say nalehonon na do tuhamu. Luluy hamuma say na jupang ado hamu. Tuktuhi hamuma say na ukapon na do di hamu. Mateus 7 ayat 7. Parangehon mahatan irebatana ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasian Tuhani. Saya didongani Tuhan di batamaho maralo hong nasanajat. Jala di pargugui Tuhan di batamaho patu pahun nadingkan. Amin. Hata si paingot di sirut Katrina boru butar-butar. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang hamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgir donian todi ale alai galedo ia daging. Mateus 26 ayat 41. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Stefani boru silalahi. Danung ngahudok tuho pirma todim jala marsi hohot. Unang manodit-nodit roham, jala unang tahutan, ay Jahoba de batamdo dongammu, manang dopak dia peho mangalakka. Joshua sada ayat sia. Parangehon mahatani de batana ginuruhon mi ay ido hangoluan. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Saya didongani Tuhan di batamaho maralo nasanajat. Jala di pargugoi Tuhan di batamaho patu pahun nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Berliana manurung. Pardenggan basa do Jahoba, tau partano batoan diari hagogotan. Jala ditadda do akan namar haporusan tu ibana. Nahum sada ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate.
dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Gimana bacanya? Hata si paingot di si Catherine Deborah Tampu Bolon. Alai margana pinili dohamu. Hamalimon na raja, bangso na badia, home na ginom gomanna, asa tung dibaritahon hamu, dengan ni harohaon ni ibana, naung madjo hamusian na holom, tu hatiuron na halongangani. Sada Petrus 2 ayat sia. Parangehon mahata ni dewata na ginuruhon mi, ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate, dungile honon nama to hotuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat di bata. Sai dilongani Tuhan di bata maho maralo nasa najat. Jala dipargui Tuhan di bata mahamu. Patu pahun nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Beatrice Aurelia Margareta Boru Lubanturuan. Dangadong biar di bagasan holong ni rohai. Alai di pabali holong ni roha naung ripasido biari. Sada Johannes 4 ayat 10 a. Parangehon mahata ni dewata na ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate. Dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Sani Ranita Claudia Siagian. Sai jumolo malului hamu harajaun ni dewata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na dosude aka odeng tu hamuna. Matius 6 ayat 30. Parangehon mahata ni dewata na ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di bata. Sai jongani Tuhan di bata maho maraloho nasanajat. Jala dipargugi Tuhan di bata ma. Mangulahu nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Febi Kristina Sitohang. Ia Yesus Kristus. Songoni natuari. Songoni sadarion. Laus ido rodi saleleng lelengna. Heber 10 ayat 8. Parangihon mahata ni debata na ginuruhon mi. Ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate. Dungilehonon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Agnes Novelinda Barasa. Na huapoi mahamu alia kadongan marhite-hite asin ni rohani debata. Pasahat hamu madaging muna bahin pelian na mangulu, na badia, na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni marroha. Rom 12 ayat sada. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate, dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasian Tuhan di bata. Sai didongani Tuhan di bata maho maralohon nasanajat. Jala dipargugui Tuhan di bata maho patu pahu nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Mona Neima Sitohang. Atong oloy hamu madebata. Alo hamu masih bolisi dungi maporus maibana sian hamu. Jakobus 4 ayat 7. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate, dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Yuni Kristiani Tumanggor. Ay Jehovah sadiri mardalan dia dopammu.
ibana madonganiho, dang tagamon marsobu-sobu ibana midaho, manang tadikonon naho, unak kota hutan, jala unang ho godoron. 5 Musa 30 ayat 8. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, ay ido hangoluammu. Saibur juma ho rasira samate, dungile honon namato ho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di bata. Sai didongani Tuhan di bata maho maraloh nasanajat. Jala dipargugui Tuhan di bata maho patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingod di si Melisa si hite. Alai si ulahon hatai mahamu. Unang holan pananginangi akka na pautotohon dirina. Jakobus sada ayat 22. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi aido hangoluam. Saibur juma ho rasira samate. Dungile honon namato ho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si Elgia Kristina Lubis. Alai parbadiai hamuma Kristus Tuhani di bagasan rohamuna. Totong mahobas mangalusi ganup na manukun hamu taringot tunahinirim ni rohamuna. Alai mardongan labok ni roha dohot biar. Sada Petrus 3 ayat 15. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi. Ay ido hangoluammu. Saibur juma ho rasira samate. Dungile honon namato ho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Sai didongani Tuhan di bata maho maralohon nasanajat. Jala dipargugui Tuhan di bata maho patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingod di si Venta Citra Olivia si Tompul. Alai kuhan ni debatakku do nasa nariko di hamu. Hobar tu hamoraun nai di hasangaponi. Di bagasan Kristus Yesus. Filipi 4 ayat 10 sia. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi aido hangoluam. Saibur juma ho rasira samate. Dungile honon namato ho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si Kristin. Alai mertua mabawa na marhaposan tu Jehovah. Jala Jehovah haporusanna di bahen. Jeremia 17 ayat 7. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi aido hangoluan. Saibur juma ho rasira samate. Dungile honon namato ho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Sai didongani Tuhan di bata maho maralohon nasanajat. Jala dipargugui Tuhan di bata maho patu pahon nadingkan. Amin. Hata si paingod di si Desi Esmeralda si Bagariang. Ainung ngatakas huboto sakap akan nahu sakapi taringo Tuhamu. Ninna Jehovah. Sakap hasonangan dotahe dada Tuhamagoan. Asa ahu mangalehon Tuhamu ujung ni nahinalungut tomuna. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hangoluam. Saibur juma ho rasira samate. Dungile honon namato ho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu nasihan Tuhan di bata. Sai didongani Tuhan di bata maho maralo nasanajat. Jala dipargugui Tuhan di bata maho patu paho nadingkan di mas. Amin. Akan nama luah jong-jong mahamu. Yang sini tadi berdiri.
Hamu akan apina hamaul ni debata nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton parpadanan nabadiai. Na arga situtudo hamu ditobus unang uloi hamu bedo sado sibolis. Ramotani debata do hamu maralhon pangagoi asal matok tong rohamu na tuibana. Jala tugi honon na do hamu masuk tu harajaum Banua Gijagi martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang asima roham di nasida akan api nasahat waing tuho saya ramoti manasida marhite-hite tor di porbadia saya pahot manasida di bagasan padan naung niuluan nasida nakin saya parbadiai manasida di bagasan hatam asatarida haporsion nasida tujuluanon marhite-hite parange nadinggan. Amin. Hudul Mahmud. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, muliate mata pasaha tutuhatta naung madongani huhut mangaramoti perdalanan ni parsiajaran parguru malua di tahun 2020-2021. Naung merdalan doh denggan. Di proses ni aka parsiajaran ni nasida ka manginang dinilai aka pangajari do sian keaktifan dohot disude aka tugas-tugas nang di ujian akhir secara tulisan dohot secara lisan na ni dohotannya kanatoras. Alani i di bagasa partikianon molo pedi patupa huriatta manggorahon tolu peserta terbaik di tahunon. Dada namar makurangi manang membanding-bandingkan tu akana asing alai dalan motivasi do nakamanginang asa tujuluan niarion lam diharinggasson jala dihaburjo nakayana kota nama persiajari hatani dewata. Maka pada hari ini kami akan membacakan 3 peserta terbaik dalam tahun ajaran 2020-2021 ini. Nama yang akan Amang sebutkan kami minta untuk maju ke depan menghadap ke altar di depan Amang Pendeta Panjaitan. Terbaik ketiga, Reja Daniel Siagian. Terbaik kedua, Elsia Nofridayanti Manalu. Dan terbaik pertama, Vera Nuriani Simalangor. Pinangidoma Amang Padita Panjaitan lahu pasahaton bukti penghargaan tunasida natodo. Nuaing tabigi maide puji-pujian
na binotonnya kayana kota naung makatidakon haporsial. Kami persilakan kepada pelajar sidi untuk menaikkan pujian. Dua kursi.
nuaing lau masuk nama hita tu acara ulaun nabadia, boy maka manginang tapahobar rap dohot akayana kota nang buruta, taringo tu parhudulta doho parjongjong tanon. Roma non dua-dua keluarga, berarti maksimal walu halak. Sabaris, songoniman non marudu. Marede hita sian buku ede nomor 152 ayat 1. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ate muna dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hamian non perpadanan na badiay, lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami, di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargogoy mahami matcuadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, saytaiti rohanami, asalam malungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton perpadanan na badiyay, di baheni tatibang majumolo, manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang ise sian hitaon, ay holan na uduk roha, jala manol soli rohana alani pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan na badiyay. Alay akan nadohot marulaon na badiya, unang be dioloy sibolis, unang be didakdati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siani, tung gotapon hamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naong mate jala naong mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di baheni tatak kasi ma jolo rohat tabe, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jong-jong mahamu nanaing marulaon na badi. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalau sim dipatik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangi do roham neng malua honuaing siad dosam,
molosongoni roham, dogma olu. Diparhatutu roham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam. Molosongoni diparhatutu roham, dogma olu. Olo doho manggotapon sian roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akub ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molosongon ni roham, dogma olo. Atong tapauduk bema rohatta jala tatopoti masude dosatta ihuton hamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami ay jot-jot pulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot. Molo balos sonommu tu hami hobartu pabahenan nami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung ni lehommu humokop hami, ala ni i ubahin nahum hami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say sesama sude dosa nami, jala lehon tod di parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saleleng di tanood do pe hami. Amen. Atong hamuaka na manopoti dosa muna, jala na mauas dia sini rohani debata, say sahat matuhamu nahi na porsiaam muna, mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuham, posma rohamuna, nung ngasesa saluhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amen aliama namina di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Maridehita hudul maham. Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus, lahu padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngin nai uju tarjehe iban. Didok ma mauliate, diponggoli ma jala diparlehon matu sesiana huhut ma didok. Jalo hamu maun, jala pangan ma, dagikku doina ni lehon tu hamatean homokop hamu, bahen hamu masongoni, bahen parningotan muna diahu. Jala dungsun na sida mangan dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dilehon matu sesian na huhut ma didok. Jalo hamu maun, sude hamu manginum siani,
Ia panginumani padanay baru may marhite-hite mudarho. Nani usehon bahen hasesaan ni dosa muna. Say bahen hamu masongoni bahen parningotan muna dia. Atong Roma hamu nunga rade sude ida jaladai hamu madenggan basani debata.
tabu kemah edeta nomor 14 hobar tu acara teh. Jongjong mahita saluhna martang yang mahita puji ma Tuhan di bata ali todikku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabayai puji ma Tuhan di bata ali todikku jala unang tung halu paun dengan nibasana sudena ibana do manisa dosam sudena jala ibana pamalum akasahitmu sudena ibana paluah hosam sian hamaguan jala di lehon tuho dengan basa do asini roha para siroha jala paringgan basa do Tuhan di bata labat terimat jala para siroha gudam dang dibayan tu kita nakobar tu dosata jala dang dibaloson tu kita nakobar tu hajatota songon asini rohani ama tu akaya nakona do asini rohani Tuhan di bata diaka nama kabiari bana nungatakas di padulon di bata holong ni rohana itu kita dinamate Kristus ngobok kita uju perdosa dope kita atong dalam malua mahitan waeng sian rimasna lunggabe parpitor kita hinohoni mudernai dibayani sai pujion ni pamangaku do rohaku do nasa pamenaku do Tuhan di bata olat nion ro di sading lilingna amin tapasama piliata di bagasan tikion martangyang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut silan lihon nading gandot nasa uli basa na maliutus pasat tami matsian na lihon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jara ramoti asa uparahasia kami pilihanon pati buhon hara jauh di tengah-tengah di huriam do di porti bion buhai marohanami mari hiti todim asal mutadah hami goreng silan di honmi tu hami asal mgirgir hami mandok molianti tu ho mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin nami na di bono agijang say pinarbadi ama guarmo say Roma harajaon say saut malomoni roham di bono tongaun songon na di bono agijang lehon matuhami sadarion hangulua siapa hari say sama dosa nami song panesa nami di dosa nidongan amar dosa tuhami unak kami tuh untuk pangujunan palua mahami sian pangaku Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan
Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodin. Amin. Hudul mahita museh diuduti museh acara namang hud. Ngabo ini digeser, dibuang. Nuaing masuk mahita tu acara sesi foto. Perjoloma sude peserta sidi rap dohot padita asa ro tu joloon. Semua bawa belangko CD-nya. Silahkan maju ke depan semua pelajar sidi. Ayo semua pelajar sidi cepat-cepat maju ke depan. Bawa belangko CD-nya. Anno dung sipul rap dohot padita. Di jauh manus sada-sada menurut abjad akan atoras laho marfoto. Alani sabar mahitaka manginang. Sautik perhatian namang inang. Beta BH adong dihita na ketinggalan kunci motor Yamaha Soul B Tolusada pitu opat boy majalo tuhami manangan not tu konsistori. Kunci motor yang ketinggalan. Songo lima bawa-bawa mau lihat
톡톡 이웃도는 제수시 방울루아 북나소